gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video. Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Así que hoy les traigo, como ya vieron en el título, como ya vieron en el título, del Magic Spinner. Así que pues hoy les vengo a enseñar mi... Ostras, el señor donde lo compré, el señor me dijo que este spinner alumbraba en la noche. Así que pues como ya recibió luz así en plan... así que pues cuando él se me vio, vi la caja y el spinner y estaba alumbrando, tío. No sabía lo que estaba pasando. Así que pues voy a hacer un unboxing y vamos a hacer algún truco, ¿no? Algo así. Así que pues vamos a destaparlo. A ver, coño. Ostras, chaval. Ya tenemos la caja. Y aquí tenemos... es difícil decirlo. Nuestro spinner. Así que pues está bien, todo bien. Oh, chaval. O sea, cuando lo tengo así y con la luz que tengo aquí para que me refleje la cara y como refleja el spinner, o sea, va como... me titilean los ojos, de verdad, no entiendo. Ahora sí que va rápido, ahora cuando va lento, ahora sí me titilean los ojos. Oh my god, paper leche. Ostras, si me da otra. Calla. A ver. Me he comprado un spinner, ¿vale? Porque, también me gustó el estilo de este spinner. No sé si todavía seguirá alumbrando. Oh, me salió otra vez. Siempre al otro intento y... ¡Oh! Me salió. Ay, pues más o menos. Me estoy tirando los ojos de ahora mismo. Ostras, he estado mal de la garganta, por eso es que no me subí así videos así como anteriormente, que subía videos así en plan... Así que pues... Bueno gente, vamos a hacer, no sé... Lo voy a hacer así, que también he visto trucos. Lo tiran y después cuando llegue y uno da una vuelta y ¡pip! Agarra así girando, ¿no? Y pues no sé. O si no, pues vamos a intentar con el bufo. Así me da como cosilla. No. Le agarré este, pero con este pues... y lo que también más me gustó es este sonido. Mira. Estas cositas, no sé, pero tienen como si fueran maracas. Y cuando va así lento, suena, ¿escuchan? Cuando va rápido. ¡Oh! ¡What the fuck! Oh my god. Ostras, escucha. Oh, chaval, no sé, ese spinner vamos a ver si... ¿Sabes qué? Mira. La hostia, tío. Es la vergaza. Pues bueno, chicos. Es que no me lo soporto ese dolor de la garganta, así que pues... vamos a ver si este pues alumbra en la oscuridad. Pues vamos a ver. Lastimosamente no se vio para como alumbrado, pero en realidad sí alumbra.
Y eso que estamos de día, pero bueno, gente, espero que les haya gustado este unboxing. Así que regálame tu pulgar arriba, que es cada apoyo, y suscríbete si es primera vez que ves mis videos. Así que pues, es que me encanta este sonidito, por Dios. Bueno, gente, entonces yo me despido con un gran abrazo y nos veremos hasta la próxima. Les quiero enseñar algo. No sé si se también rueda en la mesa, digo. Nuevamente aquí está la cajita donde vino. Por aquí está donde y yo me despido. Fuerte abrazo, chao.